KS Lian Channel panin hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni in ah i gensuk ding ahih leh pen Donald Trump in ah BRICS kipawlkhawmte mate van a khawnte pen zaza a khawn la ding cih genna nei suk in ah, hih hangin ah bang thu piang thei ding cih a kipan hih BRICS kipawlkhawmte i amau i ngaihsut zia, amau kua teng hi a bang kipawlna hiam cih a kipan Donald Trump le amau BRICS te kipawlkhawmte kikal thute tawmkhat gensukna, kikupsukna khat nei khawmsuk ni maw. BRICS kipawlkhawmte pen amau kipat cil in ah a gam li bek pha mate, hih BRICS kipawlkhawm i cih tak ciangin ah bang tawh kibang hiam cih leh NATO kipawlkhawmte tawh kibang maw. Hih Europe gam sungah kipawlkhawmte tawh kibang in amau zong pen hih sungah a BRICS sungah bang teng, amau bang gam teng, amau bang gam teng pha hiam cih leh pen Brazil tawh, Russia tawh, India tawh, China tawh a kipat ciang tua teng pha in ah tu in ahih leh khangto ta uh in ah a gam kua bang pha ta uh hi ci mah hih a BRICS kipawlkhawmte sungah a nidang ciangin ah hih leitung hih ciat pak leng pen tu ciangciang zong bel phoih nih a pha hi sam in ahi zongin ah, ahi NATO kipawlkhawm teng le ahi BRICS kipawlkhawm teng pen leitung a phoih nih hong pha suak in ahi zong a nidang ciangin ah bangci thu le la hong om to ding hiam cih zong hih dan om pah ding cih lo hang zong lunglut huai khat hong suak to ding maw. Dena i gen a BRICS kipawlkhawm masa li teng khit ciangin ah a lut thak nga ten a bang teng hiam cih leh South Africa tawh, Ethiopia tawh, Iran tawh, Egypt tawh, UAE tawh, tua teng pen ahi BRICS kipawlkhawmte sungah a pha beh gam nga teng maw, tua teng in ah a kipawl beh uh hi ci. Hih kipawlkhawmte sung pen amau a gam gol mahmah le mi tam mahmahte hi pha deuh mate. A dihka India hi ta leh India zong pen mi tam mahmah maw, China zong mi tam mahmah, Russia galvai hi ta leh a gam mahmah zong a gol pen lamah a pha hi mah bangin tua lo a South Africa cihte pawl ahi gam minthang vive, hih NATO kipawlkhawmte sangin a zong gam gol mate hau zaw bel ahi lian lo hangin ah a leitung a dingin a mi tamna gam golna teng vive uh ahi mah bangin ah hih tengin ah amau bang target nei, bang masuan tawh hih bangin ah gam kipawlkhawmna phut a bang ngimna tawh hih bangin ah kipawlna om hiam cih leitung thuthang media tuamtuamte gennate gensuk ni maw. Hih gam kipawlkhawm, BRICS kipawlkhawm amau i deihna bulpi a kipawlkhawmna uh pen a phadiak in a khatna ci dia a masa amau i kipawlkhopna pen na hih US dollar mate amau bel a US a deih lo ci mai ne. US i tawh kithutuak lo gamte hong hi zaw deuh pha deuh in ah amau pen tua a deih loh mah bang ua US dollar zong zat loh theihtheih nading ua hih a masa in amau i hanciamna mate gam khat le gam khat tu in ah a na khat peuhpeuh gam khat le gam khat van kilei ahi zong galvan na khat peuhpeuh kilei ciangin ah US dollar bek a kizang ahi ve. A dang sumte pen a thu a zong kisim mel lo mate gam khat sunga i dinga bek a kisim hi phial in ah ahi zongin hih BRICS kipawlkhawmte in amau ahi le pen a gam khat le gam khatte in ah amau i local currency ci in ah hih ei sum tek pen thupisak ding mate dollar cih peuhmah kisam lo. Gam khat i sum mah zang tek ding. Tua pen amau kipsak ci dia thupitsak a neih penpen khat uh ahi ve. Hih vai ah pen Donald Trump pen lungkim het lo mate no a hih dollar zang nawn lo ding, hepkhiat ding a sawm maw. A hih bangin na deih nawn lo cih bangin aman warning pia ci dia ama i hehnate bangci he hiam cih Donald Trump hehnate ahih le pen no hih bangin ah na gamtat uh le pen hih dollar zang nawn lo ding, hepkhiat sawm na uh hi leh hih US gam sunga a van hih BRICS kipawlkhawm no sunga om teng i a van lut ci dia US gam sunga a lut peuhmah pen Donald Trump in ah za a za a khawn mate. A nidang in ah za a 25, za a 10 cih khawng bek a khawn a kila ahi ve hih US te bangin maw tun a za a za bang lak sawm ta ahih manin ah hih tungtawn in ah a hi thei thu ding mah hiam mate. A za a za la mawk le bang thu piang thei ding hiam cih zong tampi tak om in cin maw. Trump in ah pen hih a Mexico panin ah a pai vanlena le Canada lam hi ta leh Sen lam panin a pai a khawnte pen tampi tak lak dingin a gelna nei a diakdiak Sen phadeuh maw. Tua lo Canada te na leng zong bel heh cih taka heh mete. Amau a gam bel pawlkhat bana gam gi, a gam gei a amau gam gizawng a om ahih mah bang uh in ah hihte a pen ahi Canada lam pan zong uliante pawlkhat heh mahmah ci-in zong media pawlkhat in a gen maw. Donald Trump in a no hih bangin ah dollar zat nawn loh ding, hepkhiat ding sawm neu hi leh no i gam sung van piang US kila peuhmah pen zaza a khawn, zaza kila ding hi ci-in a man a warning piakna ci dih a chengchohna nei maw. Hih Donald Trump in ah hih a khawn mate bridge kipawlkhawmte in ah koici dan a khawn la ding hiam cih gentehna in ah gen hi lehang pen India mawtaw pen a 1000 man ci ni, 1000 man pen US gam a tun tak ciangin ah a Pu Trump in ah a khawn tampipi, a tax tampipi a lak tak ciangin ah 2000 lo a kizuak thei lo ding mate. A khawn za ah za la mawk ahih manin ah 2000 an, 2000 in ah kuaman la lei lo ding, a zuak ding ten la haksa sa ding. Tua ahih manin ah bangci kuaman lei lo ding, kuaman la zuak thei lo ding suak maw. Tua ahih manin ah hih a tomin gen hi lehang US gam sungah a bridge kipawlkhawm Russia, China, Egypt, Iran, India, South Africa van bawl limlim pen US a pen kizuak thei lo ding suak ta cihna hi pah maw. Donald Trump in ah bridge kipawlkhawmte i ngimna tupna tantun thei loh nadingin ah hih bangin ah a thu hong phuang hiam mate hih a dollar zang nuam lo na hi uh leh ko a khawn tampi piang la ding hi ung ci-in ah vauna ci ding i hi a, tua danin ah hong zat pen hih a dang gam a hih bridge kipawlkhawmte sung panin ah a Russia in ah dawn kikna hong nei in ah hih Russia lo tengin bel a dawng kik om lo maw. Hih Russia lam panin a genna va bel hih bangin ah no i power zangin ah hih gam neu no i zawhthawh thu tawh hih no i dollar te na pum zatsak uh pen hoih lo hi, no i hih dan na zat uh pen mi in a nidangte zang nuam lo zaw ding hi. Hih bangin a khawn vai mahmah zong hih bangin na pum lak uh pen mi a dingin a hoih lo ahih manin ah a gam tuamtuamte in ah nidang ciangin ah zang nawn lo ding hi. No i power pen na zat nopna uh hangin a vang uh mate dollar a hi ci gen leng dollar pen a vang kiam tuam ding hi, kuaman a deih tektek ding cih thadah kiam na in ah nei zaw lai ding hi ci-in ah hih Russia lam panin ah mate amau genna pen a hihna ciang khat om in ah ahi zongin ah hih dollar a kiat theihtheih nadingin ah hih bridge kipawlkhawmte a vauna zong hi kha lel thei in cin maw zong a hun tun tak ciangin hih bangin a khawn zong la lo mai thei ahi zongin ah gen thei om nai kei maw. Ahi hangin ah i muhna tek a gen hi lehang zong pen hih Russia te i genna zong thupi veve a thupi mahmah a kammal ci dih a a dawn kikna hi sa ing maw. Hih Donald Trump i hih a khawn vai a pen a taktakin ah hih bangin ah a la ngam sam lo ci dih a la lo ding hi ci-in ah ama i bel pawlpih ci ding hi a ama i gam kipawlpih ama i mahameihpihte na gen maw. Hih Donald Trump in pen hih bangin ah a khawn la ding cih bangin ah a deih hi lo in ah gentehna mate hih ama i a khawn hi in ah ama i a khawn hih bangin ah a genkhiatna pen ama i power hih bangin ah a khawn la nuam, hih bangin ah tax la nuam hi leh ung, hih bangin ah siah la nuam hi leh ung a la thei lua hi ing. Hih bangin ah hong bawl kei un, hih bangin ah hih dollar vai ah hong buai kei un a ci nuam in ah hih ama i bel kipawlpih, ama i bel pawlpih gam tuamtuamte na gen maw. Tua pan hih vai in ah la takpi ding hi leh pen hih gam tuamtuamte tawh kimukhawm dingin ah amau kingihna hi ci ni, thu kikupna hih bangin a lem ding hiam cih bangin a deih zaw hi ci maw hih Pu Donald Trump in ah. Tua ahih manin ah hih Donald Trump in pen hih bang lungsim a nei hi khin lo hi, kiho khop ding a deih hi zaw hi ci-in ah hih ama i bel pawlpihte na genna nei hi. Hih Canada te lam panin a zong dina i gensa hi a khawn pen za a 20 bang la ding hi cih Donald Trump in a gen ciangin ah hih Canada Prime Minister te khawng heh lua mahmah hi man ah hih Donald Trump tawh zong kimuh khop ding zah dong mate zong kimuh khawm a ci zong om in ah hih panin ah amau a senpi hiam bel thei khangin maw. Hih vai ah pen hih Canada te lam panin ah zong genna pawlkhat om ci-in ah, hih genna sung vua pen amau a khik kihona zong a lem hi tuak maw. Ka cih ciangin ah, a khawn la takpi ding cih zong hi lo. Hih bangin ah la thei ding hi ung. Kiho theih lohna om le suak ve maw. Kiho theihna om le zong a khiam ding hi lel hi tuak. Ahi zongin ah hih pen, hih US a bel pawl amau i gam tu tuahpih zaw deuh ci ni, NATO gamte sunga pa tuate pha deuh i amau i muhna a genna hi maw. Ahi zongin ah hih a dang tua BRICS kipawlkhawmte pen hih dan in la takpi ding hiam cih bel gen theih loh maw. Ahi zongin nung a beisa hun a bel Sen in ah, Sen panin a lut te pen tampi tak mah a khawn lak sawm a cih bel thuthang om in ah, a taktakin ah zong hong la kha mai thei. Ahi zongin ah a hun hong tun tak ciangin ah zong kithei in cin maw hih vai ah pen. Pawlkhat i genna ah pen hih Pu Trump in ah hih BRICS kipawlkhawmte pen hih bangin ah vauna a piak pen ama lam pan metna ci di ah, hih pen khial kha ding hi ci-in ah, a sipuazi lam a siam ci di ah, hih mipil pawlkhat in a genna nei maw. Bang hangin ah khial kha thei ding ci hiam cih leh, hih BRICS kipawlkhawmte hi leh pen leitung bup ah a mi za ah 40 a tenna gam hih BRICS kipawlkhawmte sungah om hi ci mawk maw. Tua ahih manin ah hih bangin ah kitotsuakna mate, amau hih BRICS lam panin lungkim ding hiam, hih bangin lungkim lohna nei in, amau teng kithutuakin nasia takin na hong semto hi leh pen hih US lamte amau pen sipuai lamah khantohna lamah kiamtuam mahmah ding hi ci-in ah, kigen pawlkhat zong om maw. Tua ahih man hih in a gensa mah bang amau mi tamzaw mate hih BRICS kipawlkhawmte pen Russia, China, India te pen mi tam mahmahna gam ahih mah bangin ah hihte tawh kizopna khak, kikhaktan hi mawk leh pen tampi tak, hih vanlei vansuakna ah US pen zawng tuam kha ding hi a ci zong om maw. A dena i gensa mate hih bangin ah hih takpi ding a, a deih cih bang zong hi tuan lo in ah, amau tawh kimukhawm in ah hih sipuai lamah mate khat le khat metna ding in ah, hih khawnte, tax te khiam in ah hi ding cih, kiho ding pen a ut ci-in ah hih US i bel pawlte in ah amah i a gum ci mai ni mate, a tom in ah amah i a gumte in ah gen hi mah leh hih BRICS kipawlkhawmte sung panin ah hih dena i gensa Canada te Prime Minister bang hi leh pen a Donald Trump tawh kimuhkhopna ding a pai vingveng pah mate, amah i lungkim lohna ci ding a tax tampi a la, la lua hi teh ci-in ah a kimuhkhoppih dingin ah pai pah hi mah leh hih BRICS sung panin amau a Donald Trump hih bang pulak khiatna hangin ah kimuhkhop dingin ah Donald Trump tawh hun gel ding mate, ama kiangah thum ding ci mai ni, tawpkhakna tua dan ah hong om ding hiam cih zong a lunglut huai ci ding a Donald Trump a dingin ah, a lem mah ding hiam ci-in ah zong a gen om maw. Donald Trump in a genna ah pen hih bangin ah a bawl taktak hi leng pen hih, a na ci ding a hih haksa sa ding taktak pete pen hih a khawn pete mate, Sen bang hi leh amau hih US ah van a pai tak ciangin ah tampi tak a khawn pia kha ding ahih manin ah hih Sen, Russia, India te pen a US sangin ah US na lo zaw in ah hih van a puakte a dingin ah tampi tak na ding hi ci-in ah ama i genna mate. Hih US pen na ding hi lo hi, US a dingin ah bangmah phat, lem lohna om lo ding ah amau a dingin ah supna hi zaw ding ahih manin ah lunghimawh kei un bel a ci nuam hi tuak maw. Ama i gen nop dan hi leh. Ahi zongin ah hih thu khat i theih ding ah hih media lam panin a genna vua pen hih hong lut vante pen a khawn tampipi la dingin ah, a khawn tampipi la dingin ah amau i zah, amau i zuak taktakna zah nih bang kiten ding ahih manin ah hih US gam sungah a tung van le na BRICS panin ah van le nate khempeuh pen a zah nih bang hi mawk ahih manin ah a lei a nete a dingin ah pen na mahmah ding hi. Nidangin ah 100 tawh a lei zeuh theihna khat pen 200 tawh lei ta ding uh ahih manin ah van neite bek sum zenzen lo, haksa sa zenzen lo dah hih US gam sunga van a lei, an mehte meh dah, cipak dai gente na tuate na leng, a nette na leng in ah zong thuak lawh ding mate, amau nidangin ah tawmcik a lei pen tampi tak man ta ding ahih manin ah a kuakua na ci ni mate, a zuakte lah in lah khuat haksa sa ding, a nete lah tampipi a lei ding ne ding ahih manin ah, ahi vai ah pen US in zong pen tampi tak thuak lawh ding hi ci-in ah a media lam panin ah zong amau genna maw. Hih BRICS kipawlkhawmte sung panin ah hih dena i gen mate amau i naseppih pen, amau i muituppih pen le hih dollar zat nawn loh ding cih gelna nei ci ni a thu a tomin ah. Ahi zong amau sung zong pen amau a deih om veve ci ni maw. A deih lo taktak pen Sen le Russia hi phadeuh mate hih dollar deih lo pen. Ahi zongin India hi ta le a dang gam tuamtuamte pen tamzaw a zang vive maw. Tua ahih manin hih a BRICS sung zong pen a deih zah in zong mapai khol lo ding in zong a kituat khat hi. Bang hang hiam cih leh amau i muitup pen kituak pah lo ahih manin ah. Hih hangin ah amau hih galvai lam zong USA pi zaw hiam maw a dang, hih a pa nengneng, a member a lut nengneng te in ah. Ahi amau i bulpi pen Sen le Russia hi phadeuh maw. Hih India sunga thuneite khat ci dih, tua khat amah media lam pan a thu kidotna ci ding hih a US dollar pen a paihkhiak ding zat nawn loh dingin ah gelna om hiam cih danin ah dotna pen hih India lam pan ahi pen bangmah gelna om lo, tua bek tham lo in ah hih dollar pen zatpi dingin ah zong a kingaihsun hi zaw lai hi ci-in ah amah a genna mate hih India ulian khat i genna in ah, India ulian khat i gen, India ulian khat in ah hih bangin a gen maw. Tua ahih manin ah hih amau BRICS kipawlkhawmte sung pan zong amau i ngaihsut zia le amau i gelnate pen kituak lian lo mate galvai hi ta le hih van lei van zuakna sipuai lamah kituak lian lo ahih manin ah hih amau sung zong pen dena i gensa mah bangin ah nasa takin ah mapai zangzang kei le kilawm maw. Hih dollar lian pen bang bel a tungah a Pasian min omna sum ahih manin ah mite in ah hih bangin ah mawk paih zeuhzeuh, mawk zat loh zeuhzeuh ci-in ah dingin ah a lungsim sung va koih uh hangin ah hih bangin ah amau i ut thu tawm tawh hemkhia zo, paikhia zo peuhmah lo ding maw hih dollar sum. Hih BRICS kipawlkhawmte in ah hih dollar pen kantan in ah amau i BRICS sunga sum zat ding mate hih dollar tangin ah zat ding gelna a dang sum ci ni dollar lo, Russia sum maw, China sum maw khat peuhpeuh ci ni, tua gentehna tua hih bang a zat dingin ah gelna nei ci ni amau i ngaihsutna mate hih bang a gelna neih zenzen uh hangin ah gam dang tampi takte in ah amau i a BRICS sunga sum zat ding pen a lemsa mah ding uh hiam? Tua ahih man hih dollar te pen kantan in ah sum dang zat ding pen a kum tampi hanciam loh in ah hih bangin ah dollar pen kuamah in ah mawk kantan zawh mate, mawk zawh toh zenzen lo ding hi cih a kimu thei maw. A kuakua hi ta leh gam tuamtuam in ah zong a zan lai hi in ah, tua ahih man ah hih dollar lian pen amau bang hangin ah hih zah takin ah khaktan nuam a zat loh zah dong dingin ah hih bangin ah hanciam uh hiam cih leh dollar pen hih gam khat i zat, gentehna gam khat i zang ahih leh hih dollar tungtawn in ah a US in zong amau i ut bangin a sipuai mate pei thei, a ut vua le a bank a tam kizopna pen bank ahih manin ah hih bank pen khaktan thei ci ni mate. Amau sai zo, sai thei suak ve maw hih amau sum kizang, amau sum kizang ahih manin ah amau i thu thu sum, amau i sum kizatna gamte pen amau sipuai lam hi ta leh sum van lei van zuakna pen amau thu thu hi mawk ahih manin ah hih vai, hih US i control na mate pen nasa takin ah a gam khempeuh ah om ci mai ni, tua pen a deih ngiat lo mate, tua a deih loh huhau mah bangin ah hih dollar le a sum dang a khek theih nadingin ah Sen phadeuh bangin ah nasa takin ah hanciam mahmah hi in ah, tua hang mah in ah zong hih BRICS kipawlkhawm teng piang hiam mate. Hih dollar tangin ah sum dang zat ding pen nasa takin ah hanciam laitak uh hi in ah amau zong a US huzap pen a deih ngiat lo ahih manin ah mailam ah hih gel BRICS kipawlkhawm le US ci ziau ni, tua gelte bangci bangin ah kalsuan to uh diam, Donald Trump i genkhiat mate. A BRICS kipawlkhawmte kiang panin a van hong pai khempeuh mah pen zaza ci ziau mawk in ah tua pen aman a cih takpi hi ding hiam mate, dena i gen a US a deih a gumte i gen danin ah amau pen kimuhkhoppih ding a ut, a khat le khat kiho tuah ding ut hi zaw ahih man hih bangin a gen hi ci-in ah ama gum gam tuamtuamte in a gen mah bangin a koi zaw hi ding hiam? Mailam ah zong en toto khawm lai ni la maw, tuni thuthang ci ding ahi. Donald Trump in ah BRICS kipawlkhawmte warning vauna a piakna, zaza tax lak ding cih a gennate kikupsukna tua zah hi in cin maw, ngaihsak tangtang, ngaihsak tangte tungah zong lungdam mahmah leh.